Labas na tayo guys. Welcome to Tanday Sura. Uwi na tayo guys. Magapulo tayong 5 piso. Maswerte ito guys. Kadami-dami tao guys. Ako lang pang nakakita ng 5 piso guys. Pauwi na tayo guys. Itong bigas natin. Bili tayo ng itlog guys. Itlog. May Ito guys. site. Sampo guys. Sampo guys. Guys, Tandang Sura. Ay ate. Ay guys. Vlog puti. Ay. Gay ate. Ay po. Kasama ka na sa vlog na. Thank you. Thank you sa itlog. Bye guys, pauwi na kami guys.